عيوني ضد الكاس، عيوني، عيوني، المشاكل كلها. عيوني، عيوني، عيوني ضد الكاس، عيوني، عيوني، المشاكل كلها. العشم كود الجاوي، الطالب نداوي، مقيدش للقاوي، يخدم الشغليس. العشم كود الجاوي، الطالب نداوي، مقيدش للقاوي، يخدم الشغليس. عيوني، عيوني، عيوني ضد الكاس، عيوني، عيوني، المشاكل كلها. عيوني، عيوني، عيوني ضد الكاس، عيوني، عيوني، المشاكل كلها. عيوني ذا فنان، ذ l'acteur مقران، يلعب يسد باتمان، يبي يجي قرويس. عيوني ذا فنان، ذ l'acteur مقران، يلعب يسد باتمان، يبي يجي قرويس. عيوني، عيوني، عيوني ضد الكاس، عيوني، عيوني، المشاكل كلها. عيوني، عيوني، عيوني ضد الكاس، عيوني، عيوني، المشاكل كلها. عيوني، عيوني، عيوني ضد الكاس، عيوني، عيوني، المشاكل كلها. عيوني، عيوني، عيوني ضد الكاس، عيوني، عيوني، المشاكل كلها. Qqimet, qqimet. Ɛyuni meskin. Anda yedda zzher-is iqqur. Amur, ad ẓreɣ kullec fell-i. Ay tasa, ay tasa. Akken nniɣ-ak, tagi tessen kullec. Susem kan tura, susem. Ɛyuni. Tebɣiḍ leḥmala neɣ lxedma? Di sin, di sin. Ya keččini, d aṭemmaɛ keččini. Susem kan a Muḥ. Sel-iyi-d a madam. Nekkini, axeddim bla tameṭṭut, bḥal axxam bla ssas. D tameṭṭut bla uxeddim, bḥal lmacakil kul ass. Nekkini i k-iḥesben d nniya. Ah, nniya weḥd-s ur tettawi ara. Ur tesɛi ara tamkant-is. A ddunit d leqfaza. Tura aql-ik tewwḍeḍ-d ɣur-i. Tiwwura yakk i sekkren fell-ak, nekk ad ak-t-id-ildin. Sefhem-as, ini-as acu k-yuɣen. A madam, ilaq ad nessefhem uqbel. Nekkini, uqbel ma ruḥeɣ ad ɣreɣ dagi ɣur-m, ami zenzeɣ ṭṭabla n 2 imelyan, zenzeɣ s 200 alef. Akka. Nniya-inek attan gar ifassen-ik. Efk-iyi-d 20 alef kan. Si leɛḍil. Umbeɛd anef-iyi ad ak-d-waliɣ. Aha, tixer, tixer, ur ttwali ara. Nekkini le problème, Linda yelli-s n ɛemti. Nekkini ḥemmleɣ-tt. Lameɛna nettat, i leɛmer-is terri leḥsab-is. Exactement, a madame. La meskin ara kak. Wali tura, netta iruḥ-d ɣur-m, yemken yeḍmeɛ ad s-txedmeḍ dagi cwiṭ uɛeqqar, yemken ad tḥemmel-it. Akka. Aɛeqqar ata ɣur-i. Atah. Ṣaḥit a madam, ṣaḥit. Ikter xir-im. Ruḥ awd i lehna. Sers tura keččini, sers. Ɣiwel, ɣiwel. Aya, ɣiwel, ɣiwel. Aya. A Muḥ! Wa trisiti! Muḥ! A xalti! Muḥ trisiti deg uxxam i yella? Wexxer akken ad tesseɛẓgeḍ-iyi-d. Ya, arnu-yi-d, arnu-yi-tt-id ɣur-i tura. Ata, ata wanda din. Ula d nekkini walaɣ-t. Ata ihi leḥqen. Wa ɛyuni! A Muḥ, leɛnaya Rebbi, anda telliḍ, anda telliḍ, anda telliḍ, anda truḥeḍ? Lliɣ ɣer ɛemmi Ɛmer, xedmeɣ-as-d yiwet n la masse, uɣaleɣ. Xedmeɣ-as la masse. Telliḍ ar xali-k Ɛmer neɣ ar Lǧuher? Kečč tebɣiḍ ad tgeḍ les problèmes akked Ǧamila? Asma, nniɣ-ak sidi n tura, ad d-aɣeɣ taḥcict-nni, tenna-yi-d tacwaft-nni. Amek, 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 amek? Nniɣ-ak sidi n tura, xaṭer ur ttḥemmleɣ ara lmacakil i Ǧamila-nneɣ. Keččini d uccen a ɛyuni, d uccen keččini. Tḥemmleḍ ara lmacakil i Ǧamila, ha? Ya ɛyuni, ya ɛyuni, ya ɛyuni, ya ɛyuni, ya ɛyuni. Ay, ay, akker, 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 ɛyuni, akker, a baba, akker, a baba wlidi, ɛyuni meskin. Tebɣam-iyi ad xedmeɣ iḥeckulen i yelli-s ɛemti? Ayhuh, anwa d-yennan xdem-as iḥeckulen? Acu teqqareḍ akka si ṣṣbeḥ-ayi? A Muḥ, leɛnaya-k, sefhem i teqcict-agi, sinon ad baṣiɣ fell-as. Arǧu, ur ttbaṣi, ur yelli. S leɛqel tura ad tefhem. Ɛni tḥesbeḍ-iyi d taɣyult? D ṣṣeḥ ur ḥemmleɣ ara ɛemti. Ameɛna Linda ulac acu i texdem. Yerna, annect-a d leḥram. Yah. I nekkini ma sufriɣ, maɛlic. Wali kan tita aqerruy-iw. Ccah! Wali a Ǧamila. Tura kemmini, ulac acu ara txedmeḍ akk. Kemmini ad terreḍ iman-im am akken tuḍneḍ. Ad tessawleḍ i Linda di tilifun, ad d-truḥ ɣer dakini, après d ɛyuni ara d-iprépari kulci. Kemmini ur tuciḍ rien du tout. A Ǧamila, yak kemmini akked tayri. Bien sûr. A Ǧamila, ihi, ɛawen cwiya gma-m. Twalaḍ aql-i ttergigeɣ akk. Ul-iw yebɣa ad yeḥbes. Ḥenn-d cwiya ɣef gma-m. Yaxi, nekkini d gma-k a Ǧamila. I wakka ur yettɛaqab ara Rebbi? Amek? Rebbi ad kem-iɛaqeb, yerna ḍemneɣ. A Ǧamila! A Ǧamila! Ya Rebbi, ya Rebbi! A Ǧamila! Ayɣer akka a weltma? Ɛawen-iyi-d, lebṣel yexdem deg-i axeṣṣar. Lliɣ ttwaliɣ 10 ɣef 10, a tura la ttwaliɣ 0 n baṣel, 0 ɣef 10. Ciṭ n lebṣel ur tezmireḍ ara, tebɣiḍ ad tseḥreḍ tameṭṭut. Ɣur-m ad tɛawdeḍ awal-agi zdat medden. Ɣef tayri akk lgirra, ad nezmer ad nexdem kullec. Anda llan akka medden? Aql-aɣ weḥd-neɣ. Ad neḥluḍ, sɛan imezzuɣen. Ncallah kan Linda ad s-teɛjeb llubya-inu. Ih, Linda tḥemmel llubya. Mi llubya-nnek ur cekkaɣ ara. Ad-tt-in texleḍ akked imeṭṭawen, ya Rebbi kan ur tt-neqqeḍ ara. Muqel, tasa-w, wul-iw, ṛṛuḥ-iw, ɛni akk ssewwayen-ik-id llubya. Awa ɛyuni, lehlak-agi-nnek yewɛer aṭas, aṭas. Cikkeɣ ṭṭebbat n ddunit yakk ur s-zmiren ara. Iceggeɛ-ikem-d Rebbi, tbeddeḍ tama uqerruy-iw am ucambiṭ, aya ruḥ ad txedmeḍ ccɣel-im, yallah, ɣiwel. Aya, erẓ-iyi syagi, yallah. Kemmini, ayɣer i s-tenniḍ awal am winna? A yemma, ẓriɣ belli qerḥeɣ-t. Beṣṣeḥ akkagi i s-ilaq akken ad iwalef, ad ibnu f iman-is. Yah, acu i d ssebba imi tugiḍ ɛyuni? Atan ur illi wacu t-ixuṣṣen, d argaz, Allah ibarek. Ayɣer? Ɛni nekkini mačči d argaz? Beṣṣeḥ nekk ur yi-teɛǧab ara. Akkagi kan? Yah. Lukan ad taɣeḍ awal-iw, d netta kan ara taɣeḍ. Ḥaca netta i kem-ifehmen. D mmi-s xali-m, d idammen, mačči d medden. D netta kan ara m-ibudden rrbeḥ, d aya kan. Dayem ad kem-id-sefhameɣ. Tura mačči am zik. Tura gma-s ur yettɛeqqal wayeḍ. Ay Ṛebbi d lxir. Ǧamila xali. Alo. Axir a Ǧamila. Xaṭi, aql-i deg uxxam. Ur ɣriɣ ara ass-agi. Aha. Tura d-aseɣ, tura d-aseɣ. Sani ara truḥeḍ ya lalla? Xaṭi, Ǧamila xali kan i ihelken. I llubyan-agi anwa ara tt-ikemmlen? Ad tt-tkemmel yemma-inu taɛzizt. Seww-itt akken yelha, teẓriḍ i ḥemmleɣ llubyan. Yah, ihi kemm ruḥ, nekkini ad tt-fkeɣ i yiyuzaḍ. Ruḥ Ǧamila xali, ad m-d-tesseww llubya akken i tlaq. Ay Ṛebbi, anda tella tagi? Anda tella tagi? Anida-tt? Ay Ṛebbi, anida-tt? Anda tella tagi? Anida-tt? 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 Tusa-d neɣ mazal? Mazal, mazal. Ruḥ, ruḥ, waqila d nettat. Ruḥ, ruḥ, ɣiwel, ɣiwel. Mmuten deg uxxam-agi, mmuten, mmuten! Ad k-ttalaɣ a jeddi. Ferḍ iman-ik seg ubrid-iw, ferḍ iman-ik seg ubrid-iw. Ya axi jeddi, ya axi, ya axi. Anwa d-yusan a ɛyuni? Anwa d-yusan a ɛyuni? Jeddi-m. Anda yella tura? Iruḥ ɣer toilette. Ihi ur tettu ara ad tessirdeḍ ma d-yeffeɣ. Nekkini aql-i helkeɣ. Nekkini aql-i helkeɣ. Ya axi n tilawin tura, allez. Akkagi d-nnan. Ya Ṛebbi, ad tas-d, ad tas-d neɣ xaṭi, ad tas-d tura neɣ xaṭi. Ya Ṛebbi, ad tas-d, ya Ṛebbi, ad tas-d, ya Ṛebbi, ad tas-d, ad tas-d tura neɣ xaṭi, ad tas-d neɣ xaṭi. Ay Ṛebbi, ay Ṛebbi, ad tas-d, ya Ṛebbi. Incallah, ya Ṛebbi, ad tas-d, incallah, ad tas-d. Bla ccek, d nettat, d nettat, d nettat. Bonjour, ɛyuni. Bonjour. Ayɣer akka tcenfeḍ akka? Ulac acemma, ulac, ulac, ulac. Anda-tt ɛni Ǧamila? Attan di texxamt-is. Teṭṭef, teɣli direct ar tfexxet. Ǧamila, acu kem-yuɣen? Duxeɣ, fecleɣ, aqerruy-iw, mmuteɣ, iɣsan-iw, iẓerman-iw, kulci yeɛlek, kulci. D la faiblesse, ha ulac acu teččiḍ ula d kemmini. Ur tetteɣ ara mliḥ. Yerna xeddmeɣ aṭas. Kulci ɣef uqerruy-iw. Ijeqḍar, iceṭṭiḍen, kulci, asewwi. Ini-d a Linda. Tfeṭreḍ neɣ mazal? Wellah ar mazal. Mi n-tsawleḍ akken tufiḍ-iyi-d akken kan ttheggiɣ lefṭur. Acu tessewweḍ ass-agi? Llubya. Meɛna ɛemti-m teggul, tenna-yak ad tt-ḍeggreɣ i tyuzaḍ. Ayen ur tektib ara, maɛlic. Ay, wellah ar tekteb. La nekkini ṣebbaɣ llubyan. Tura siwleɣ i Ɛyuni ad m-d-iseqqi cwi. Maca tenniḍ-iyi thelkeḍ. Ala, nefs ssaɛa kan mi helkeɣ. Llubya. Akkagi ad teṭṭef mliḥ akked Linda. Linda ulac win ad tawi, ala d Ɛyuni, ala d nekkini. Ciṭ kan seg uɛeqqar-agi. Tasa-nni ad tuɣal d tasa-inek. Ad tt-teddawaṛ deg ufus-ik akken tebɣiḍ. Ad k-tettwali d agullayt tameqqrant. Kečč ad thedreḍ, nettat ad ak-d-tesmeḥsis. Ih, deg llubyan, tgerrez. Acu kan. Llubyan, ad yeḥrez Rebbi ifassen neɣ tin i tt-id-ixedmen, i tt-id-isewwan. Teɛqer, acu n iɛeqqaren-agi d ijdiden. Allah a sidi ɣir, a baba. Ɣur serḥeɣ aɛeqqaren-agi, baba. Dagi, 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 llubyan n tmurt. A Ǧamila, yak ça va cwiya? Lḥemdullah. Ih, tura acu am-d-iniɣ, ma ça va, am-ceggɛeɣ baba, ad kem-nawi ar ṭṭbib. Fiḥel a Ɛyuni, aql-i akked Linda. Ula nettat taṭbibt. Ɛelmeɣ, walakin seg yiḍelli ur teččiḍ ara akk lqut. Ur lluẓeɣ ara. Awi-d kan aḍebsi n llubya i Linda. Xaṭi, xaṭi, a taɛzizt, ur ttdiṛunji ara iman-im fell-i nekkini. Acu n dérangement a Linda? Kemmini d yelli-s ɛemti, yerna teɛzizeḍ ɣef wul-iw. Maɛlic, maɛlic. Tura ad m-tt-id-awiɣ aḍebsi n llubya rapidement. Ha? Ur tqelliq ara Linda, nekk ur yettɛaqab ara Rebbi. A jeddi! Anda tella llubya? Iwa, umi ssuɣan-agi, umi ssuɣan-agi a Ɛyuni? Llubya, llubya, ččiɣ-tt, ččiɣ-tt, teɛǧeb-iyi. Llubya-agi d afelleq, tgerrez. Teččiḍ-tt akk a jeddi, teččiḍ-tt akk! Ččiɣ-tt akk, ala, mazal, mazal, atan temmer, atan kaṣerna yeččur, ruḥ ad d-tɛemreḍ ɣef iman-ik. Ah! Ruḥ, ɛemmer, d aya. Yerna ad yi-d-iniɣ kan tidet, a Ɛyuni. Llubyan-agi, llubyan-agi, tettraḥ d tinna di tmurt n lɛali. Tetteddu ɣef wul-iw, tetteddu ɣef tɛebbuḍt-iw, teḥfa-d iẓerman-iw, aql-i gerrzeɣ akk. Llubyan-agi lɛali akk. Ay a Rebbi, ay a Rebbi, buṣaɣ, buṣaɣ, tbuṣa-yi llubya. Ay a Rebbi, awer ad trebḥeḍ a trisiti, awer ad trebḥeḍ a jeddi, awer ad trebḥeḍ ay lmektub, ay lmektub, ay lmektub. Acu akka yuɣen a Ɛyun? Ha? A jeddi, aql-i helkeɣ. Leɛmer-nwen twalam yiwen yehlek. Iban, iban thelkeḍ. A Muḥend, ɣiwel i leɛnaya-k, heggi-d ṭumubil-nni, atan war sbiṭar, yehlek. Ɣiwel. Wa Ɛyuni ur yehlik ara a baba. Ɛyuni i t-ixuṣṣen d ameṣruf. D ameṣruf, akka i kan teqqareḍ, d ameṣruf. Kra sɛiɣ nekkini tura, ad t-serseɣ ɣef yisem-ik a Ɛyuni. Kra sɛiɣ. Wellah ar tḥerceḍ a Ɛyuni. Aseggas-agi akin ad tuɣaleḍ d Si Ɛyuni. Leɛnaya-k, leɛnaya-nwen. Anda tella lfayda n idrimen? Am Linda tettferfar. Ay tferfer neɣ teqqim, telf fell-as, anef-as ad truḥ, allez, ma d nettat i ixuṣṣen tella axir-is. Ay d-awiɣ Miss France, Miss Marikan, Miss Algérie, gerrzent. Ay d-awiɣ Miss Kabylie. La lestriawin ad k-tt-id-awiɣ, yeḍmen-ik jeddi-k, ma yeḍmen-ik Rebbi sebḥanu. A jeddi, leɛnaya-k, leɛnaya-k, tixer-iyi, tixer-iyi, efk-iyi-d lehna, efk-iyi-d lehna. Ay d-fkeɣ lehna. Aql-ak tenṭerreḍ a Ɛyuni. Ilaq-ak ṭṭbib. Yerna ay d-awiɣ ddwa, u ddwa nekk ara ixellṣen ddwa. Acu k-yuɣen a baba? Ass-agi aql-ak ḥnineḍ aṭas. Melmi akka i tennumeḍ tettxelliṣeḍ ddwa s lǧib-ik? La, ar tettasmeḍ keččini. Amek akka di, kra sɛiɣ, kra sɛiɣ d adrim, kra sɛiɣ d adrim. Serseɣ ɣef yisem-ik. Voilà. Ay, mazal-ik meẓẓiyeḍ. D llubyan i ixeddmen ccɣel-is a baba. D llubyan. Llubyan. Acu akka, llubyan? Nekk ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ xir-iw. Ruḥ, ruḥ ad testeɛfuḍ, ruḥ. Ruḥ, ruḥ, atan qrib yeɣli, yeɛya. Ur akka ad kkreɣ tura ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ. Amek ad truḥeḍ ad teṭṭseḍ, wa teǧǧeḍ Faṭima d Linda? Ih, ǧǧiɣ Faṭima d Linda weḥd-sent, ula weḥd-sent, atan di snat. Nekk ad ruḥeɣ ad ɛasseɣ Ɛyuni, atan yehlek. Atan immurḍes akk. Mmi-s n mmi, ɛziz fell-i, ilaq ad qqareɣ, ad ɛasseɣ fell-as. Ahat ad yeḥwiǧ. Illa kra yeḥwaǧ ad iliɣ dagi zdat-s. Kker tura kemmel isewjad tizan. Kker, aha, aha, kker, kker. Tettraǧu ara dinna. Ɣiwel, wi si teḥma. Ay aqfez. Allez, oh. Ǧamil. Acu yuɣen akka a yelli jeddi-m? Ah, tura ad k-d-ḥkuɣ taqsiṭ n llubyan a baba. Taqsiṭ n llubyan? Anɛam, ih. Taqsiṭ n llubyan? Kan, ḥku-yi-tt-id, ur nekk am d am-in-nesla. عيوني، عيوني، عيوني فوت الكاس. عيوني، عيوني، المشاكل كلها. عيوني، عيوني، عيوني فوت الكاس. عيوني، عيوني، المشاكل كلها. العشا مكود الجاوي، الطالب نداوي، مقيدش للقاوي، يخدم الشغليس. العشا مكود الجاوي، الطالب نداوي، مقيدش للقاوي، يخدم الشغليس. عيوني، عيوني، عيوني فوت الكاس. عيوني، عيوني، المشاكل كلها. عيوني، عيوني، عيوني فوت الكاس. عيوني، عيوني، المشاكل كلها. عيوني ذا فنان، ذ l'acteur ameqqran, ilɛeb yis d Batman, yewwi-tt-id qerruy-is. Ɛyuni d afennan, d l'acteur ameqqran, ilɛeb yis d Batman, yewwi-tt-id qerruy-is. عيوني، عيوني، عيوني فك الكاس. عيوني، عيوني، المشاكل كلها. عيوني، عيوني، عيوني فك الكاس. عيوني، عيوني، المشاكل.